Oh, Tenneru, mi fait prexeri ca ses torrau. Ne, custa est cosa tua. E ita funt? Arregordus. Babbu tuu m'at nau de ddus donai prima 'e morri. Babbu est mortu de diora. E ma m'at nau de ddus donai a su momentu giustu. E su momentu giustu est arribau. Ma innoi nc'est su nomi de Daniela, donasiddu tui. Nou, at nau de ddus donai totus a tui. Ma custu, innui ddu teniast allogau, ita est campau a su naufragiu de su Titanic? Là chi imoi no seus aici becius, eh. Ma poi no dd'amus mai contau de candu femus imbarcaus in su Nostromo, unu pescherecciu mannu mannu. Ma custu est babbu! Ei, de s'acabare in s'Oceanu Atlanticu. E custu ses tui! Insighendi is tonnus. E custu est babbu! Ei. E custu puru est babbu! E che a su fogu si assiminzat E che a su fogu brusiat Amigos bonos ti acumpanzan Sun duas o tres non b'est in prus Non penso a nudda in su corru 'e sa furca Non tenzo nudda in su corru 'e sa furca Ne buffo una in su corru 'e sa furca Mala fortuna in su corru 'e sa furca. S'idea est sa de fai una rassegna cinematografica, no? E m'at a praxi propriu de proietai Banditi a Orgosolo e apu pentzau che chini chini mellus de 'osatrus po ndi fai una proietzioni colletiva e po circai a cantu seus immoi, cincuanta, sessant'annus, de prus puru? Sessanta. Sessanta. Sessantatres. Sessanta, insoma, prus de sessant'annus chi segundu 'osatrus unu film cumenti a cussu tenit ancora calincuna cosa de nai. Custu est unu film classicu E su classicu foeddat sempre, foeddat foeddat tando e foeddat oe. E at a sighire a fueddare segundu E at a sighire a fueddare. In s'annu passadu in Francia ant proiettadu sa sa versione restaurada in sos cinemas de de prima visione, a narrer, in Parigi, in Lyon, in sas citades mannas. Est unu classicu. E fait prexeri a ddu intendi, ma Sbaglio, tui dd'as connotu puru a De Seta. Deu connotu de meda candu fut istudente geo e dd'apo incontrau una pariga 'e meses prima chi si moriat in po fai unu libru chi apo fatu. E ita tipu de omini fiat, cumenti dd'iast agatau? Disponibili, cun sa percetzioni ca custa fiat stetia una cosa importanti, de importu po issu opuru no? Ti nau ti nau custa, issu m'at nau, seu abarrau in domu sua, in bidda sua, no in domu sua, seu fui in albergo, ma issu m'at nau, non ti potzo giare a papare ca seu solu e non potzo coghinare. E tando seus andaus in ristorante e seus andaus, at pagau issu Seu abarrau po unas tres dies, dogna die andaio in ristorante e su ristoratore mi naiat, no lei non paga, lei è amico del signor De Seta. E at fatu comente si fait in bidda, in bidda, at imparau de sa Sardigna. At fatu su sardu. At fatu su sardu, eia eia, po narrer su su tipu, fit meda disponibile, meda disponibile. M'aiat mandau sa totu s'archiviu suo E una die m'at telefonau e m'at nau, Floris, ma no est chi custu documentu ddu tenes tue ca mi dd'ant pediu in New York, ca depent fai una mostra e non mi dd'acatu in domo, fortzis est ddu tenes tue, e ddu tenio jeo. Teniat arrexoni. Ma est bellixeddu custu logu, eh. Eh, est bellixeddu. Certu si nc'ant zagau unu casinu de pompu. Scu, non cumentzist a murrungiai, immoi candu arribat issa non cumentzist custu Eh, però chi coidit però, eh, mica 'ollu abarrai innoi a totu merì, ca teneus de atendi cosa puru, depeus pigai sa cosa po is pisiteddus sciadadeddus. Apu nau chi non cumentzist a fai cumenti fais sempri murrungendi. Sempri a m'atrotiai is chistionis, Setzidì, abarra calmu, is Eh, deu pisitus gei seu gei calmu, papant. se tui ti biu u' pogheddu eletrichedda. Tocca, acabamidda, dai. Gei seu pagu scundia oi. Dai ca est arribendi. Scusa mia piciocus, tandus. Oh. Ciao. Ciao. Grazie. Ah, mi cumenti praxit a mei. Oh, grazie. Gratzias a bosatrus, tandus. Cudda m'at nau anch'est lompendu. Non scit totu, anca at tentu arrefrinculus, non nci dda fait a benni, e solitas cosas, cumenti sempri, anca dda podis tui, tui abarra sigura ca cussa dda isetas, eh. Ascurta, ma poita non si poneus de acordiu nosu? No est chi podeus abarrai sempri abeta ca abetu a issa. S'idea nosu dda teneus, imoi ndi chistionaus e si poneus de acordiu nosu, issa candu lompit, chi lompit intrat in su progetu e chi no. Ddu scisi cument'est, ca ingollit sempri unu paghiteddu de 'inai e si srebit, non dda podeus propriu segai a foras a foras, non fait a fai E tandus ita nas de fai? Moi teneus passièntzia. Ascurta, ponimi in menti, immoi nosu decideus ita depeus fai, tandus tui nas ca issa u' pagheddu de 'inai ddu 'etit. Ddi 'onaus calincuna cosa de fai, tanti po nai ca s'intendit pagu pagu apretziada e decideus nosu però, e issa poi su 'inai chi ddu ponit poi eh. Eh ma ita ddi poneus a fai, locandinas? S'urtima 'orta, s'urtima locandina chi s'at fatu, mica fuat unu grisu eh, non fiat de castiai, deu non seu prexada, poi a mimi candu mi scrint su nomini aici piticu, su nomini deu dd'ia bolli assumancu totu sa locandina. A ddas as fai no, a ddas as spainai dda poneus. No. Bisi, cussu podit essi. Deu mica ndi tengiu gana de mi ponni deu. No, deu basta, s'urtima 'orta asuta 'e su soli, coranta gradus ncia, eh, deu acrofesola aici m'intendu mali, non ddu fatzu prus custa cosa, a issa, custa est una bona idea. No, cussa po chi dda podis spainai, ddi narat ca no, tocat a ddi 'onai unu ruolu pagu pagu de prus de importantzia. Aculliai sa genti a teatru, candu lompit. No, a tipu Coproduttrice, una cosa aici chi fatzat gazosa. A tipu cussus mestieris americanus chi no si cumprendit ita Eh, chi poi no srebint a nudda. Manager. No, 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 social media manager, tra, e poi su nomini cosa sua. Ma chi cussa cun su telefunu no scit mancu Ma cumenti fai. ma podit crei, ma poita, ma chini ddu scit. Eh vabbè, ma poi chini ddu scit, ddi naraus ca teneus su social media manager e poi non poneus Ma poneus mancu su unu post. numeru cosa nostra. Eh ma poi mi tocat a ddu fai deu puru su E certu, poi poita traballu, no. Però aici issa s'intendit pagu pagu cunsiderada e traballat e si 'etit su 'inai, tanti a s'acabu a cussu si srebit. Production assistant. Eh, una cosa aici, là. Segundu tui teniat sa percetzioni ca cussu fiat unu de is puntus prus artus de su traballu suu? Issu fut consapevole de de s'importantzia de su film e issu naiat custu film est importante no in sa cinematografia de De Seta, est importante in sa cinematografia mondiali e issu m'at nau ma chi cheriat fai unu libru po fai connoschere a sos giovines s'importantzia 'e su film. Ma custu issu dd'ischidiat ma cando dd'ant restaurau in su duemillaechimbe sa presentatzione dd'at fata Martin Scorsese, non dd'at fata su criticu de Pabillonis, po narrer. Ma tui ses sigura ca cussa est dinai? No est chi feus totu custas trassas po de badas? S'urtima 'orta chi dd'apu atobiada Aici m'at nau, chi 'olis fai su spetaculu de cosa tua, bidi a chini 'olis, poi candu dd'apu nau ca ci faiais bosatrus duus, eh prexada, ma totus is festas chi m'iat fatu, ah ci funt issus, no biu s'ora de traballai cun issus. E infati dda biu benia currendi, castia, ma totu cussas. Ma s'at essi scarescia puru, mi parit piciochedda Ah, ma podit essi cussu puru, eh, nc'at a mancai Ma sceti. deu no dda circu, aici mi bistu su su maglioneddu, su golfixeddu, cussu bellu, Dd'iaus comprau, fui cun issa sa dì chi dd'at comprau, t'arregodas, candu fuaus in Londra. A Camden, a cantu. Eia, inguni, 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 deu ddu fui disigendi, ma no tenia dinai e tandu dd'at comprau issa, ca issa sempri teniat pilla, e tandu deu. In d'unu modu o in s'atru, s'annu passau nci seu arrennescia a mi ddu fai prestai pagu pagu e immoi deu, oh, deu dd'apu 'etiu, Su su campioni, poi deu si custa 'orta si dd'apu 'etiu, issa no nc'est, chi no pedit deu mi ddu chistu, fatzu tui muda eh, Ma mi ma mi ddu fais biri custa cosa, poita chi M'iat a strebiri a mimmi puru ca ndi tengiu pagu de cosa innoi. Chi portat totu is butoneddus de Toca segadu a metadi e fadeis a mesu a pari. No creu. Ita bellixeddu. Butoneddu de madreperla, castia. Oh, dd'est costau un'ogu. Eh, potzu imaginai, issa propriu candu depit oberri po sa cosa de bestiris umpari. No, no, cavallo candu arribat. Tui ses orgolesu, poi pentzo ca ca po tui custu est stetiu giai giai candu fiast piticheddu, no, una cosa de importu po sa 'idda. Cumenti ses arribbau a a fai studius a pitzus de de custu de custu film? Allora, pro essere sintzeros, credo chi su s'occasione inue poi in realtà Orgosolo in quanto comunidade at dau su veru riconnoscimentu est istau cando l'amus dau sa cittadinanza onoraria, però b'at apiu unu periodu inue Si Bandito Orgosolo 'ut e Vittorio De Seta di conseguenza 'ut legau a bidda, intesu comente figura importante o figura storica, però non li davamos pesu realmente, però 'ut quasi cosa chi andavat in contrastu, si volimus, chin sas ateras atentziones chi podiavamos aere, dae sos murales, dae s'ambiente, dae sas istorias di cronaca E quindi segundu mime verso il duemilasette, si non si non m'ammento male, li dan sa cittadinanza onoraria e in calchi manera benit benit ripresu custu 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 continuum chi segundu mime est istadu interrottu negli anni novanta, però in effetti como mi capitat a s'ispissu. Issu fiat torrau in su tempus in Orgosolo. Est andau in Orgosolo seguru Fortzis in su duamillaeduos. In cuss'annus però. Fiat de meda chi no. Cun Salvatore Mereu e Sergio Naitza e fortzis fintzas in su noranta, candu at fatu un'ispeciale sa Rai po. Insoma, calincuna sortida dd'iat fata in sa. Però apo notadu chi b'aiat prus interesse a s'esternu supra sa figura de Bandito Orgosolo e supra sa figura de De Seta ovviamente, E non in intre sa comunidade, e quasi lu davat pro iscontadu, chi est un'ategiamentu meda orgolesu, de dare pro iscontadu tzertas cosas, sa bellesa de tzertas cosas, tzertas operas d'arte, tzertas caraterìsticas, las damus pro iscontadas. E mi dispiaghet fortzis, eo como chi apuntu m'ocupo sia de comunicatzione e de cinema nel mio piccolo, de no aer apiu s'occasione de lu de lu jubiare. Però pro mime est istadu una figura de riferimentu, involontariamente l'est istadu, pro mime su su tipu de, ti ripeto, chene lu connòschere, dae su dae su tipu de film chi at prodottu eo m'immazino su personazu e sa delicadesa de comente at contadu, ovviamente una generatzione diversa dae sa mea, penso chi m'est istada agradada comente pessone, ecco. Sa prima 'orta chi dd'as biu innui fiat su tempus de sa scola elementari? No, sa prima 'orta chi apo bidu Bandito Orgosolo est istadu in su cursu de storia del cinema de Arezzo, inue apo istudiadu su primu annu. Giai sa prima, chi fio mannu, eo no aio mai bidu Bandito Orgosolo. Che ddu connosciast? No, aio sempre intesu istorias, ovviamente supra Pepeddu principalmente, fit che fintzas su s'aspettu. Pepeddu est quasi su su, como si diat nai su meme Ok, però naraban su pitzinnu minore, poi custu personaggiu unu pagu particolare, non mi stupit chi siat su insomma su feticcio, attore feticcio de Salvatore Mereu, però est una figura iconica, iconica, in su in su essere unu pagu istranu rispetto a s'orgolesu mediu, fintzas difficoltosu in sa vida, e nois amus sempre allegadu de Bandito Orgosolo tra pitzinnos pro sa figura de Pepeddu, non tantu pro s'istoria de su film, chi apo connotu a mannu, cando m'an, tra virgolette, costrettu a l'istudiare E m'an naradu, tue as sa fortuna de essere de Orgosolo, tue as sa fortuna de aere unu film chi allegat de tibi o de sa cultura tua. E eo, quasi imbarazzadu, lis apo depiu narrer sa prima 'orta chi lu so biende. E custu bos faghet cumprendere cantu segundu mime est istadu unu pagu sottovalutadu, ecco, sa potenzia de custu messazu, ma fintzas sa bellesa estetica de totu su traballu. E cando dd'as biu po sa primu 'orta, t'est praxu, nd'as arreconnotu? Allora, comente apo naradu già, m'at colpiu una cosa, sa delicadesa. Però naravo abituadu a sos raccontos de banditismo, de sa cronaca ovviamente, poi eo apo sa fortuna de essere parente de s'ereu meu bi nd'at abbastanza fedinas penales porcas, e quindi aio sempre custa percetzione de su racconto forzato dall'esterno chi ti narat su s'orgolesi est gosi, su s'orgolesi est già bandidu, nascit bandidu. E invece non penso chi siat su messàgiu chi m'at trasmìtiu. Depo narrer ca Giuanni Congiargiu, chi fut unu un'atore chi est istètiu unu de de sos pastores atores de su film, issu at nau in d'un'intervista a sa Rai, po sa prima 'orta Banditi a Orgosolo nos at fatu bìere comente gente normale, però si tue bies su film est un'istoria de unu chi de unu pastore chi diventat bandiu, a sa fine bandiu diventat, e tando poita est issu nat comente gente normale, comente gente de su mundu, ca est delicau, ca su bandiu non diventat bandiu ca est malu, diventat bandiu ca est costrettu a diventare bandiu, issu non cheriat diventare bandiu. Eo imbetzes, fortzis pro comunanza de istudios, apo pensadu a Verga, apo naradu, cioè, custa istoria contat quasi unu dramma chi est obbligatoriu quasi, cioè comente narrer tui bi provas, però in realtà sa comunidade ti creat cussu. E a mei puru Però b'at aspetos positivos, ecco, cussu cussu eo eo comunque sigo a percepire aspetos positivos da custa pellicola e fortzis Congiargiu la lezet cussu modu, narabat, ormai semus bollados in cada manera, magari biende custa custu film, custa pellicola, Podet agiudai a. Podet azudare a aer un'atera impressione. Ovviamente eo penso chi 'occhesu unu murales, ma penso chi sa visione de Banditi a Orgosolo apat azudadu turisticamente. So torrendi, dicia si. Sos murales ddue funt ca ddue fut Banditi a Orgosolo. Chi issa betit dinai, si circau cancunu de caballi po si fai i bestiris e teneus fintzas i costumi. Ah vabbè ma cussu est pagu ma est siguru, ma deu mi ddu seu giai pentzendi, deu bollu calai de sartu, mancai mi ponint cun d'una funi, bollu essi bestia de ierru, m'iat a praxi aici, mi potzu bestiri de ierru, apu pentzau una cosa tipu Podint essi mancai pinnas, tipu pilloni, una cosa scura, niedda. E m'iat a praxi a callai de sartu, mancai fendi mancai calincunu sonu, deu non fua pentzendi, mi 'olia ispirai mancai pagu pagu a sa corroga, però non sciu chi mi essit beni. Ma tui iast a ponni. Ah perfetta cussa, bai tranquilla ca est sa parti tua. De nois oberit sa bovida, deu ndi callu a bellu a bellu, bestia aici A tipu pilloni però bella e fatzu ah ah. Tui no isco si connosches s'istoria de de Dal Casino. Si si si. Issu fut supplente depiat seperare una cattedra. Una cattedra e at nau, andaus a Orgosolo ca apo 'istu su film e mi praghet s'idea de bivere igue. Issu m'at sorpresu e cando l'apo dimandau Ite boliat nàrrere pro sa familia sua a lassare andare unu pitzinnu, a unu zòvanu issu in realtà, fut appena, penso chi s'est appena laureadu o comunque sì. Bintibator annos E l'apo nadu, sos genitores tuos t'ant permìtiu de andare a custa bidda di cui siguramente fut meda esòtica comente idea, e issu m'at naradu, no, apo obrigadu sa familia mea, semus arrumbados sena nos allegare pro una paja 'e annos, cioè intendio solu a mamma Però babbu no atzetabat custa custa iscelta mea de andare a una bidda e poi in cussos momentos ovviamente de al centro de sa cronaca, non tzertu pro aspetos positivos. Ma fua pentzendi ca segundu mimmi chi no bandat beni a ddu fai innoi poita po mi callai de sartu ci 'ollit no tenis arrexoni no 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 est berus. Quindi oi fai u' ammesturu a beceddu intra tipu Moira Orfei e Accordi e disaccordi, aici. Eia. Apu cumprendiu. No, scis a mei invece ita m'est beniu a conca, una cosa tropu bella, antiga, dd'ant fata de meda, forsis fut calincuna cosa tipu La tempesta di Shakespeare e ddui fut Giulia Lazzarini trobia chi 'ogat una parti a s'atera, tui iast a podi fai sa corroga, deu invece fatzu a tipu Giulia Lazzarini. Ah? E aici. E Riccardo in basciu sonat. Bellu. Ah? Bellu. Bellu. Però no Candu tui nas bandas aici santzinas. A tipu elfo però, de a tipu. Tipu giana fai. Eh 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 bisi bella. Bella. E contaus is contus aici Santzinendu, 'ollendu insoma. Santzinendi, 'oghendu. Ma boghendu ita? Ita, oh, Ite chi 'ogas? No fait, castia. Ite chi 'ogas? Innoi nc'iat a bolli Elio, Elio chi est s'unicu. Ma Elio de Barcellona. No, Elio Turno Arthemalle chi est s'unicu chi scit pronunciai giustu cumenti si narat sa L, chi a sa moda nosta. Fut un'istoria bella chi est prachia meda. Cando su su criticu cinematograficu de sa de sa principale sa rivista de de cinema de Cuba at iscritu in su sessantatres sa recensioni de at nau custu est su film po sa rivolutzioni cubana. Custu est su film chi si depet bìere. E su setantatres in Cuba fut s'annu de Fidel Castro, Che Guevara chi fut ancora igue e s'atmosfera chi ddue fiat fut un'atmosfera importante de e su film fut Banditi 'e Orgosolo. Pro mime su film est istadu cuasi, non ti dico autobiografico pro fortuna no, però naramos a totu su contesto mi mi permitiat de lu cumprendere Imbetzes su fatu de custu successo esteru mi mi sonat istranu, pro deo penso sempre, nois amus un'idea de s'estero o de sas istorias esteras de cussu periodu, allego cinematograficamente, de Bella Vita o de cosa de particolare, Truffaut immazino in cussu periodu no, e custos ant tentu innantis un'istoria esotica de unu mundu gosi isperdiu. Su motivu poita geo mi seu interessau a custu film, ca candu dd'aio bistu, fui pipiu, E m'est prachiu meda, ma ca fut un'istoria de, geo no seu biviu in Orgosolo, però fut un'istoria de 'idda de su centru 'e sa Sardigna, normale, e m'est abarrau comente una una cosa de formatzione. E cando apu incuminciau a studiare su cinema, traballai cun De Seta, cando apu incontrau De Seta sa primu 'orta fut un'emotzione, apu nau, Vittorio De Seta, comente un mito propriu. Poi cando est bessiu su libru, m'ant tzerriau una 'orta de de su Canada, m'ant nau, apo legiu su libru, est bellu, apo sempre intendiu fueddare de de Banditi 'e Orgosolo ma no dd'apo mai 'istu, comente fatzo a ddu 'iere? E deu dd'apo mandau su link a su film. E un'atera 'orta de New York un'ateru istudiosu. E ite los colpiat? Ecco, sa sa dimanda est ite los colpiat de custu de custa istoria? Cioè a sa Hollywood so. Ca ca ddu 'ient cun ogos chi no funt sos meos e no sos tuos. Tzertu. Esotismu, su su rischiu est semper unu pagu de esotismu. No, deo non creo chi siat esotismu, deo creo chi siat cussa atmosfera de tragedia, comente sa tragedia greca, su destinu chi chi ti costringhet a fai sas cosas chi tue non no as no as isceberau, però dda depes fàere ca ca su mundu est deosi. E De Seta ddu narat a s'incominciu 'e su film, Custo, custa gente de Orgosolo chi podet diventare bandi, bandia de una die a s'àtera chentza chentza si nd'acatare. E tue issa su casting comente at agatau custas figuras? Non fut facile a fare su casting. Allora, tantu ddoe funt duos problemas, unu chi sa gente teniat ite fàere, Tzertu. e non teniat tempus 'e perdere in su film, però issu faghiat bene In d'una chida de in su cinema si faghiant una pariga 'e meses in su monte e tando funt funt interessados. E su protagonista dd'at acatadu, dd'at bistu in sa ruga e dd'at nau, custu mi praghet, ddu pigo. Ma issu non fut meda meda cuntentu, no no no, però su dinare pagavat pagavat bene. E iat tentu meda dificultade po sa po sa femina Ca ddi trebiat una una femina chi chi fut in una bintena 'e annos po fare s'isposa de su de su bandidu, de su pastore, e no dd'at agatada. E tando at modificau su sa chi fut s'idea e at postu una pipia, una piciocca. Ah quindi s'idea originale fut una coppia, cioè depiat essi una Sì. Quindi s'aspettu amorosu unu pagu prus. Ddue fut s'aspettu amorosu. Tandus, tui Ses a tipu corroga, niedda, deu inveci seu bianca. Tui 'ogas a una parti, deu a s'atra e cumentzaus a contai cussus contus, tui niedda u' pagheddeddu e deu inveci pagu pagu prus alligrus e Riccardo sonat Sonat e adatat sa musica a is contus chi Apu inventau sa cantzoni puru, fait aici, Bianca est sa pudda chi fait s'ou. Nieddu est su crobu. Custa est sa cantzoni chi eus fatu. puru, bisi, dd'eus fata impari. Dd'eus fata impari po is pipius. Mi praxit custu. Ti praxit? Meda. Moi depu cumprendi però chi ddu depeus fai indoor o outdoor, poita po mimi custa cosa cambiat meda is cosas. Deu mi 'ollu callai de unu logu artu meda, no sciu chi, ita ndi pensas chi cuncordaus una cosa tipu bungee jumping e ndi callu propriu a lestru. Ma ddu fai sospendura de Biddexidru? Una cosa aici etotu. No, insaras. Però acapiada, mi, cun unu lasticu, cun unu lasticu longu. Chi andas e torras. Atentzioni, non ti strumpis Cun unu bellu estiri, mi ddu depit essi bellissimu custa cosa, mancai acapiada cun is peis, deu mi nci scavulu e non ddu podeus fai però, a mi dexidu. A is peis no, eh. E poita? Pitziat. Ma deu mi depu afortiai però po fai su Ddu depu ascurtai, cumprendiu? Ti Poita ddu depu torrai a fai. Ti srebit boxi a carroga, aici. E certu. Mica ses in mallu, eh, basta, no, no, no fait, no fait piciocus. Finzas simpaticu. Deu ca andu a castiai chi m'at arrespustu. M'est capitadu de lezere como dae su libru tuo sos sos apuntos si piabat subra sas cosas chi sutzeden in sa bidda. Oggi transumanza, oggi abbiamo ammazzato i maialetti, est quasi prus unu raccontu antropologicu oltre che de essere s'isguardu de unu regista cinematograficu. E fortzis est su proite m'agradat custu film. E issu at istudiau su chi fut Orgosolo, no at no at fatu unu film de cussu chi arribant oe, comente faint sos politicos in periodu elettorale, fueddant mes'ora e si nd'andant e ischint totu. No iscis nudda de sa vida. Issu est abarrau quasi duos annos igue a istudiare Orgosolo. At pigau su chi narat lo spirito del luogo, ca no est facile. No, gratzie a Banditi Orgosolo fortzis Gratzie fintzas a su De Seta at isdoganau poi custu, at apertu unu pagu, at dau il via a custa invasione de artistas, pensatores, e comunque Orgosolo pre murales est comunque una bidda a atratzione turistica in figuras chi poi non sun iscontadas. Eh ma cando De Seta est arribbau ddue fut giai stetiu Cagnetta, ddue fut unu movimentu sindacale forte e De Seta est arribbau in su chimbantotto e dd'ant, come si narat, introduiu in su in sa 'idda sos frades Marotto, Marotto Pascale Si, tziu Pascale Marotto, si. Tziu Pascale Marotto. Dd'ant pigau, dd'ant fatu intrare, però non ddu cheriant. No? No, non ddu cheriant. A pustis de una pariga 'e dies dd'ant dd'ant fatu cumprendere si depiat andare, dd'imbriagant, a giogare a istrumpa e issu però fut abituau a bufare, non s'imbriagaiat facilmente. Non s'est postos in difficoltade. Istrumpa fut mannu e Interessante sta cosa. Del casino poi nd'amus a allegare magari, contat su matessi s'approcciu suo iniziale, eo l'at sempre tramite su tzilleri, sa difficoltade sua fut at astemiu in cussu periodu e issu narabat eo fio timende a 'olare su cursu, chi est prenu de tzilleris, Propriu pro capitabat chi cada unu mi cumbidabat e dae ue non ch'essio prus, quindi s'approcciu oppostu. A unu tzertu puntu at iscopertu, issu lu contat ridende, ca esistiat su, nois definimus roba 'e buzacca, chi sun sas tziculates, caramellas o cosa tipu podiat essere s'orzata, e custu l'at isviau e quindi dae cussu momentu est diventau naramus ca non s'istichiat prus, non colabat dae sos gurutos, ma 'olabat dae su cursu trancuillu a testa alta. Tenia un'amigu chi pigaiat una cartolina. Una cartolina. Potzu pigare una cartolina. Quindi 'olat totu dae su tzilleri su primu su primu passazu. Oh est bella custa birra eh che non dd'ia biu. No ti dda bofis totu ca. E no sa metadi sceti. E depis guidai a pustis. Provada sa birra at essi. Guarda, sa birra moi abetaus a cussa, mancai non ndi lompit, is tassas de birra diventant duas e tres. No, Poi ti no, no, omris, no, no custa, dda connosci. custa bastat, eh. No, depis abarrai scidixeddu. No, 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 Poita no. ca moi ndi torrat sa sceda de cussa. No, custa sceti. Si passat igue, calincuna cosa depet bufare, depet, est unu modu unu modu po po bivere imparis cun sos ateros, torraus est. Ma est fatu beni a conca, femu pentzendi immoi Est su contu ca tengu in conca bai circa de candu e no sciu però chi siat beru o no. Apitzu propriu de una de is primus, fortzis sa prima proietzioni de Banditi Orgosolo in Orgosolo. A s'inghitzu totu totu sa platea, bona parti genti chi at fatu su film, presumu, fiant apretzendi su film. De unu certu puntu in poi Calat una sorta de de frius, nareus, e poi a sa fini De Seta domandat poita est praxiu, no est praxiu, e cancunu a sa fini pigat su coraggiu e ddi narat, castia, po essi bellu est bellu, però a nisciunu praxit a essi pigau po culu. Issu, ma ma poita? Dice, eh poita eus biu ca prima tui fais morri cuddas brabeis e poi ti torrant bivas e poi morrint, ma a chini bolis pigai po culu? Ca s'arraxonamentu fiat chi iant connotu perfetamenti is brebeis chi fiant in su film. No sciu chi siat beru o no, dd'iast intendia custa No, eo no. Probabili. No dd'apu intendia, però. Però is istorias de de su primu proietzione cinematografica in generale in bidda, ue ovviamente andavano sos pastores, no erint meda abituados a sos colpi di scena, e ovviamente cando b'aiat soprattutto indiani e cowboy, su cowboy puntabat a s'indianu, si pesabat e narabat, ma non si biet luxes in palas, quindi ovviamente rottura della de sa fintzione. Sa sospensione. Sospensione, sì, ormai depet essi istau particolare, ecco, custu podet essere interessante sa prima, a bier sa reatzione de unu esternu chi contat de sa vida tua in custu modu poi, quindi podet essi, no no est incredibile. No ma no, chi chi mi benit a conca innui dd'apu ligiu si si ddu torru a nai, però de calincuna parti. No no custu no dd'isco, no dd'apu mai mai ligiu ne. Nudda. Nudda, no at arrespustu. Ascu, ma chi si ndi frigat? Ma lassa-dda cant'est. Eh vabbè, però immoi seu unu pagu in pentzamentu ca m'at nau ca benit, poi no benit, ma segundu mei s'est perdia, deu no dda 'ollu in sa cuscientzia custa però eh. Ma lassa-dda beni, chi s'est perdia, mellus aici, Ma cumenti mellus aici, mica si srebit su dinai, Anto, no fait. Cancunu chi no dd'agatat tui, cancunu dd'at agatai, tui at a biri ca dd'as circada, pustis ddi mandu unu messaggiu deu puru, At a biri ca dd'eus circada e. Mandaddi una fotografia de cussa spetzie 'e cosa, sta beni a biri ca cussu. Ma de su maglioneddu. Eia, eia, ca segundu mimi po una cosa aici. Torrat. Stizia, mi ndi ddu torrat a pigai. Ddi nas, è qui tra le nostre mani, se lo rivoi. Sos atores foeddaiant in sardu, s'italianu no ddu dd'ischidiant e De Seta aiat depiu imparare su sardu. Addirittura? Si. Poi s'orgolesu. Unu pagu ddu foeddaiat, però depiat cumprèndere. Cancu mediatore, cancu sherpa, nareus, ddu teniat de siguru, no? Cando traballas comente traballaiat issu no ddu fut s'interprete, no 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 no. Fut traballando cun personas chi no ischidiant comente unu set, comente funtzionat unu set, ciacu, motore, atzione, non fut de 'osi, fai fai custu, movedi de 'osi, su chi depes narrer est custu, e faiant comente faint sos pipios a iscola cando imparant a memoria sas poesias, chi funt una machinetta. Su problema est ca De Seta non teniat dinare meda, non teniat unu fonicu pro fai sas registratziones E su foeddu dd'at aciuntu in cando at fatu su montàgiu. Quindi su testu est istadu iscritu post. Si si. Quindi in effetti issu at datu un'interpretazione de totu su chi poi aiat costruidu. Su chi srebiat po fàere su film, po giare unu sviluppu logicu a s'istòria. E poi su problema est su dopiàgiu, fàere unu film in sardu in cussu periodu sa gente non fut abituada a biere a biere su film sottotitoli e tando depias in dogna modu fai su doppiaggio in italianu. In sas versiones istranzas? Italianu cun sottotitoli. Italianu sottotitoli, ok. Pensavo lu doppiavano in E custu est su problema. Cando est bessiu in Italia, gente at nau meda, custu film chi paret unu film antropologicu, poita faeddant in italianu de 'osi puliu, perfettu, comente comente però issu naiat su problema est a su mercau, sa sa possibilidade de cumprendere su chi nant e s'ateru problema est geo apo isceberau un'italianu chi est un'italianu neutru. Quindi non cadenzadu a Non cadenzadu, ca fut una una cosa aburria. Si no magari est istada una roba. Comente faint po su sicilianu, si, si, e su sicilianu ddu fait, non ddu faint su sicilianu, ddu faint ddu fait Murgia, chi est oristanesu. Poi penso chi b'at apiu unu problema logisticu, si tue hai a recitare in italianu lu bio fintzas cando Pepeddu recitat in sardu, per esempiu sos recentes films de Mereu, Pepeddu est Pepeddu, e poi custu mi l'at naradu Mereu puru, Pepeddu no at su pessonazu. No tenet strumentu interpretativu. Pepeddu est perfetu pro a est giai issu unu pessonazu. Su modu de allegare Pepeddu, chi est meda prus velotze su meu, est strascicau, est est difitzile pro un'orgolesu e atentzione apo bidu su film fintzas s'urtimu Bentu e l'apo bidu in sottotitolos, ma a bortas Pepeddu est orgolesu e a bortas Pepeddu at una pronuncia, quindi siguramente si fut istadu creau A cussu puntu fintzas un'ateru problema. Bosatrus ita totu eis fatu cust'annus? Ma! Sa moda 'e becius. T'ap'a nai. Issa est sempri a giru, e iscollas, e cuddu e cudd'atru. E programas. No, deu pagheddeddu mi seu chescendi, poita aspetta ca ddi mandu custa cosa. Bisi ch'est sempri cravada cun cuddu dimoniu 'e telefunu. E imoi est fendu cosas de importu ca si scriit. Est sempri fadendu cosas de importu. Certu, no, ma. Calincuna cosa chi m'est dispraxendi. Però tui gei dda criticas, eh, teni passienzia. Oh, bisi ca ddu narat issa puru. Però aici at pigau dogna logu, no non podit fai nudda, ma narami tui. Ah, s'est pigau a dogna logu. Oh, ascurta, no, su chi fui nendi deu, paghededdu mi seu Deu una parti seu prexada poita apu fatu un'axia 'e cosa, de s'atera seu paghededdu dispraxia poita ca est de candu de su duamilla e binti a pustis chi nd'est bessiu a foras su covid chi spetaculus eus a nai dal vivo megu de ndi fai pagus, mi sa ca s'urtimu dd'eus fatu in custu bixinau e totu eh. Chi no dd'eus fatu innoi. No, no, innoi no. Su corru 'e sa furca, Su podit corru 'e essi sa ca furca. chi est custu est pigau a Tui corru. as sonau mancai calincuna No, dia no, no, no fut, no, no fut su corru 'e sa furca, fut in casinu de pompu. Ah, tandus cussu no, ma inguni est E lègiu. duncas seu sempri, seu currendi currendi poita tengiu u' spetaculu in conca e naru, ah, ddu fatzu immoi, poi mi essit atru traballu e naru, dai dai ddu fatzu in atongiu, e atongiu mi mi preparu po e poi pra mi tzerriant po fai un'atra cosa E duncas seu prexada poita non mi seu frimendi nudda nudda, de s'atra però tengiu a custu a tipu miraggiu custu libru e custu traballu chi 'ollu fai, ancora est aici, poi no ddu sciu Ma ses a sola tui in scena o cumenti Seu a sola, est unu monologu, est a sola, poi mancai Riccardo mi fait is musicas. Ddas 'olis a biu? No, innantis mi suicidu e agoa ti fatzu sa musica. Aici balint de prus puru. Infati. No, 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 semmai registradas o mi fait calincuna No ddu 'olis cun tui, eh? Ma no, ma tenis arrexoni, ti cumprendu. Mi cumprendis, tui mi cumprendis. Poi deu 'ollu fai una cosa e innui seu a sola, una cosa senza de luxis, chi depu ponni musica registrada dda pongiu 'eu, mi ddu fatzu finzas cun d'una candela E andu innui 'ollu, senza de circai a nemus, senza de strubai, a costo zero. A sola, autonoma. Si. Ddu tenis giai Est a mesu faidura. E si podit nai de ita? No, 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 no. Nudda, no bollis? No, est però de una femina tropu toga, poita deu apu ligiu sa biografia de custa femina e mi seu scallada, tropu bella. No dda connoscit nemus e deu apu nau, no, dda tocat a dda E dda tui fai dda connosci. fais, dda interpretas tui? E narratzione, no, poita sa biografia est propriu bella bella bella. M'at a praxi fai una parti contemporanea, nareus, de custa rassegna cinematografica e un'atra parti legada apuntu a pietre miliari, nareus, no, de su cinema sardu. Tengu dubbiu apitzus de Padre Padrone. No, segundu mimmi Perlomeno eo eo lu bio de con l'occhio de de su de su tempus meu, chi est quasi woke da cussu puntu de vista, su rischiu est non non pro s'aspettu de s'istoria in sé, chi podet esser credibile, ma pro comente est istada contada s'istoria, ecco como non bozo esser offensivu, però su libru est quasi involontariamente unu unu best seller, unu unu classicu no, Però in effetti no at cussa particolarità narrativa, unu livellu 'e iscritura chi sa, però Ddu pentzu deu puru, a sa beridadi. Paret lezu a lu narrer, però in effetti sa sa fortuna sua est istada su contenuto. Ok. Custu mi dd'at nau Giulio Angioni, mi dd'arregodu de siguru, issu m'iat nau E issu ddu connosciat beni Gavino Ledda, poita in s'annu de sa fortuna, nareu, editoriali, Gavino Ledda creu chi o biviant impari o teniant aula unu unu acostadu a s'atru in s'universidadi, poita traballat in s'universidadi de Casteddu. E Giulio Angioni m'iat nau, Castia, deu seu siguru ca sa fortuna de cussu libru est su titulu. Si. Padre padrone, in cuddu momentu at nau dd'at obertu, fiat perfetu, cioè nd'at intercetau cosas ca mancai Gavinu Ledda mancu teniat in conca. Però custa no est cosa mia, eh, Giulio Angioni in maniera informali m'iat nau una cosa simili. Su libru ddu connosco pagu, dd'apo ligiu una pariga 'e 'ortas, ma non dd'apo istudiau. Su film Est unu film fatu in Sardigna, ma no est unu film sardu. E no est fatu po sardus. E no est fatu po sardus, est unu film intelletuali, chi est unu film marxista, s'istoria est il conflitto di classe, su s'importantzia de sa sovrastruttura cun sa struttura, chi no connosches Marx no No dd'apretzas. No ddu cumprendes nemmancu. E non penso chi s'idea all'inizio de Gavino Ledda b'esseret custu aspettu. No, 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 infati issu narat, eh, ant fatu cosas chi no no dd'apo cumprendias. E issu teniat s'idea de nai de de fai un'istoria in ue ddu at unu chi est ignoranti, chi non tenet cultura, chi est schiavo de sa materialidade, chi incontrat sa cultura, sa cultura manna, musica classica, sa letteratura, e creschet, su latinu, e creschet e diventat unu intelletuale. Morale, su mundu creschet si tue podes istudiare. Si. Eo puru l'apo interpretadu gai su libru. E custu dd'ant fatu in Sardigna. Ca su libru fut ambientau in Sardigna, ma de Sardigna non ddu est nudda. E tui Riccardo ita ses fendu immoi? Riccardo est frucendi de dox'annus u discu. No, no funt doxi, Candu dai. essit custu discu. Iat essi una merevilla manna, poita dox'annus po ddu Candu essit fai. su discu cambiat a s'ogu, Arrefinau castia. beni, eh, cumenti candu fais faint cussa bagna bella bella arrefinada. Ascurta, candu Pipiata. Su pius bellu, cussu chi si pagat u' 'iaxi 'e dinai, no ddu faint diaici. E certu, prus 'e beciu, prus 'e puru. Essit giai licori, essit. Licori, che ma E poita ci meda dox'annus? Eh, poita ca ci pensu, mi frimu, mi dda torru a ascurtai, a goa non mi praxit, ddu cambiu, seu sempri Arrangendiddu. Però immoi ddu serru, basta, mi seu scocciau. Comunque, seus in su duamillabinticuatru, Riccardo at nau ca cust'annu essit su discu, eh. Padre padrone no. Avanti un altro eh. Totu su filone simil Mesina fuori. Così po parlare proprio de fiction fintzas Folklore. Tra l'altro issu. Missani at fatu una cosa. Tra l'altro issu s'est s'est rammaricau con. Chini? Issu chini? Tziu Grazianu, no li muteus tziu Grazianu ma sa prima cosa chi m'at narau est ista so inchietu, issos, noi semus, eo so nepode suo So inchietu e su restu 'e sos frades meos e sas netas meas, a nemos s'est opostu a custas porcherias, las at definidas issu. Per esempiu su film in Terence Hill. Issu at chircau 'e dinare, de tenner dinare, ma non dd'ant giau e tando. E ovviamente a cussu puntu non b'aiat mancu s'aspetu, cioè no aiat voce in capitolo subra su contenuto. E podet essere fintzas, eo l'apo sempre pensadu, a livellu storicu, si che dogamus totu s'aspetu eticu, S'istoria sua est meda interessante. Rispetto a su banditu 'e Argosolo non c'entrat nudda issu, est propriu un'aspettu, una scelta sua, un'ambitzione sua, una quasi una vocatzione ata prus. Est interessante custu aspettu. Ovviamente, comente cada cosa isfiorat sa bidda, quindi tue contas de una bidda, sos compaesanos non pensant gosi, depes aere unu sguardo meda distante pro aere custa visione. Ma bistu ca ci seus e passendi de film a librus, poita annus fait deu femu abarrau surprendiu de sa fortza chi tenit La società del malessere di Peppino Fiori. E segundu tui custu est unu bonu libru? Si. Non so espertissimu supra su, però allegande unu pagu in sos istorias de de ispuntinu, naramus nois, La società del malessere est unu condensau de totu su periodu, quindi b'at meda de veridade in cussa in cussu aspettu. De Seta fortzis l'at apiu in quanto intellettuale, segundu mimma, imbetzes Fiori l'at Come omini ca ca cuddu mundu ddu issit a connosciat. deper rispettare tzertas regulas non scritas, si boles. Peppinu Fiori fut un'intelletuale, unu giornalista bravu meda e su libru si biet ca est iscritu bene, che tue ddu ligis e praghet a ddu ligere comente unu romanzu, tantu est iscritu bene e e ti ti fait intrare a intro de sos problemas e ddu 'ies ca ddu at una una cale veridade. E in De Seta tue ti preguntas ma est beru o no est beru custu? Poite De Seta est unu poeta. Traballat in d'u'atra manera. Eh si. S'alliga ci dda scavulas tui? Deu sempri seu sa dettu a ci scavuai s'abiga. Su compitu si dd'apu 'onau eo, eh. Brava, brava. Poita ca chi no si inventai cussa. No, cussu mi fait amachiai, cussu mi fait amachiai. Eh, mancu s'abiga ci scavuat. Mai, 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 s'imbirdi, mutonis. Nosu teneus i compitis suddivisi. Eia, aici feis. Certu, certu. Deu coxinu, issu fait su strexu. Poi issu ci 'ogat. Ndi teneis sciacuadora? No, po cussu su strexu ddu fait issu ca no dda teneus ancora. No, cussa cosa mi fait essiri mali. S'àxiga ci dda 'ogat issu e sa spesa dda tragat issu. Poi lavatrici, dognunu tenit sa roba bruta po contu suu e ognunu si fait sa lavatrici po contu suu, poita certaiaus, poita issu mi ponit sa roba colorada impari ca no, no fait. Deu seu che tui, deu seu che tui a su matessi, custa cosa a mei mi fait amachiai, i murrus cun i murrus, i nieddus cun i nieddus, e pòngiu nieddus fintzas cun su detersivu propriu, cun su saboni, poi nieddus, Guai de tui chi mi pòngiast una pariga de mudandas murras cun d'una pariga de crasonis nieddus, custa cosa a mei mi fait amachiai poita diventant tipu. No, ma perché chi sciacuas totu cun acua frida ita ti fait? Ma s'acua frida non est ca sciacuat Ma no est beru, sa roba colorada. Sa roba delicada cun s'acua frida dda podis sciacuai, ma is ateras cosas no. Vabbè. Tui a issu ddu criticas chi a issu ddi essit mali? No, fatu susu. No! Chi si strùpiat! No! No! No, ma tui depi biri comente spraxit sa roba. E comente dda spraxu? Su fiu? No, gas. Asuta su sobi. Totu a loba aici, is cratzois grussu grussu grussus, in su sintzu andant a picai, no nci, mi tocat. Totu ammutonau. E chi deu dda picu su moschitu. Totu friscera, e poi i oh, i mallionis e a pustis si bit totu su sinnu de. De is pìtziris. Deu invecias candu dda depu spraxi aici si dd'atacu propriu in no in is ruecus, aici no si dd'abarrat No si bit asuta 'e su ruecu. Cussu giai. No, issu invecias in su figu, infati, custa forsis dd'apu apicada deu, poita chi no portat a innoi totu su sinnali, Tocat dai, spassiadì, spassiadì. Craru, craru. Tragalla, tragalla, spassiadì, baby. Eh, po un'orta tanti chi potzu tragallai. Però ci scavulat, ci scavulat assai. Si, sa, ah, cussu giai. Forsi Sonetaula, però funt atru tempus e Sonetaula atras però maneras. pigat Sa parti romanzesca. unu libru de de Peppino Fiori. S'unicu romanzu fortzis. Si, no isco si est s'unicu, però est unu. Eh giai però, mi parit is atrus funt totu o biografias. Però su su libru de Peppino Fiori fut unu libru chi teniat una cara de atentzione sociale. Su film de Mereu invece Dda fait sparessi puru. Si, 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 non non tenet su conflitu sociali, si, totu su su chi ddu est in sos problemas de sa vida concreta de dogna die, chi ddu funt antis invece in su libru de de Peppino Fiori. Est una interpretatzione pro mime zustu chi siat gasi in su sensu, poi su regista est fintas liberu de de podere interpretare. Su film est bellu meda, ma Si, a mie per esempiu su film m'agradat a livellu esteticu, esteticamente est impressionante. Sonetaula? Sonetaula, in generale totu sa filmografia de Mereu a mie m'agradat a livellu esteticu, mentre magari su libru essende, segundu mei su libru poi est meda prus tragicu de su, cioè comente narende fintas Antioco, però aintrat poi sos dettaglios chi magari su su film si sunt perdios Pro mime, ecco, dopo sa visione de Sonetaula, mentre in su 'e Banditti 'e Orgosolo apo pensadu a sa delicadesa, Sonetaula apo pensadu, però bellos paesaggios si amus, paret de paret su, boh, Nevada oppure su, insomma, paret un'ambientazione americana, e apo pensadu, est propriu bellu su sa Sardinna, però non m'est arribbadu su contzettu, su messaggiu chi boliat trasmittere su libru, ecco. Si, est un'atera cosa, totu un'atera cosa. Ovviamente su su discursu si si concentrat supra sa s'idea de sardidade si limitat a ue, si no pro mime fintas totu sa produtzione de Paulu Zucca chi dae sa sardidade atinget ma ti la ti la batit in unu contemporaneu chi funtzionat, ecco per esempiu sos film de Paulu Zucca sunt prus fatziles de difondere de unu Banditti 'e Orgosolo, eppure ecco poita narabo stranamente tenet unu ingrediente chi De Seta non tenet Paolo faghet riere. Appunto. Tue bies L'uomo comprò la luna e ries. Est unu film chi ti faghet fintzas pensare, no est chi siat una commedia leggera, però tue ries, Benito Urgu, Jacopo Cullin, igue tue ddu 'ies e arriendo pentzas. E tenit e tenit un'ingredienti ca ca fait sa diferentzia non sceti a pitzus de Banditti 'e Orgosolo, ma giai totu sa filmografia sarda, no? Nosu seus prus focaus po su tragicu, nareus, chi fait commedia, Paolo Zucca est. E su su chi ant su sos film sardos chi chi faghiant riere funt caricaturas, non. Dalila? Iast a agradessi calancuna cosa a bufai? No, gràtzias. Andat beni. Ma ti dda potzu fai una pregunta? Ma cumenti fais a abarrai aici achietu? Deu non naru immoi ca, bandat beni, non nci nd'at de carraxu, ma tui scumitu ca ses aici fintzas candu nc'at una surra de carraxu. Eia, poita? Poita chi su carraxu no ddu tenis aintru, no nc'est! Non ti parit? At essi ca deu carraxu ndi tengiu sempri. Insaras depis fai cumenti a mei, cun sa cuncentratzioni. Deu immoi depu cantai. Intzandus seu ascurtendi sa mei de s'atra parti, poita cantai est a bogai a foras su chi tenis a intrus. Poi Dali, scusai, depeus cumentzai. Mi ddu naras a pustis. Bandai, bandai. flesh, too much for my bones. I'm seeing my body lying on the ground. How can I command an invisible structure? Liquid, cytoplasmic, spice, no words, just sound. E che su fogu si assiminzat E che su fogu.